change what council has passed or budgeted? Is it your mandate as executive to change and implement without council? Habarikaho katemba etashashuriirwe omu rukiiko rwa kanso y'orurembo rwa Mbarara bwanyima ya ba kansara kutabukira Meeya Kakyebezi hamwe n'abarikwebembera nabo orurembo omu kirikwetwa Executive obwo barikwenda ngu bashoboororwe oku omushoro ogu baashariire akatare k'ebitookye ak'omu kikoona gwakyendeziibwe kuruga ahari miriyoni 16 gukateebwa ahari miriyoni ikumi. Baine rentals bashashuza omushoro so the landlord nibamulevinga bareeba omwanya oku guri bareeba how much they pay then bamulevinga ngu landlord oku ashashura sente zikwingana ziti na ziti they don't come and gross ekikaari ky'omuntu ku akudefaultinga bamukwata ashashura sente why didn't we put that action on that kikona market why did we keep quiet? Twaza kushanga twashanga tukuza kupasinga budget twapasinga 16 million shillings per month hati all along itwe tutwire nitumanya ngu omu budget twinemu 16 how come ngu haine akakiiko akakye n'akahanga akashutamire akaraingwa n'akagufu ko kagira ngu aa tugyende na miriyoni ikumi. Omu rukiiko rwa kanso oru, kyazooka ngu hariho abantu abarikushutama aha Executive abaacwiremu ngu sente ezi zikyendezibwe n'obu kiraabe ngu bamwe aha bantu abarikushutama aha rukiiko orukwebembera orurembo baagira ngu eki tibarikukimanyaho ekyatabura ba kansara. The people who are, are benefiting from that market nibo bariyo nibareetera processes zoona zadireyinga bakora ebi bakwenda and this is the time that we are going to take action we shall not sit and fold our hands and see things going ahead people outside there they expect services from us mbwenu shi ezo 72 millions mwakushashura imbwa executive Akatugambira ekyahikireho nk'omuntu, akakiikiriza na bariya, eki turikuteekateeka ngu we nk'omuntu naakiganyirwamu. Ahabw'okuba ku okubaire otarikukiganyirwamu, okaabaire noogyenda n'ekindi nainga otweta. Omu bigambo bye, Meeya w'orurembo Robert Mugabe Kakyebezi owaareeba hoona ataratambwa amaizi omu maisho yaashoboorora ngu kanso teine ku erikubaasa kwiha omushoro omu mwanya ogu etaine buheereza obu erikutamu eki Sipiika Bonny Tashobya yaamugarura omu kanwa arikumugira ngu taine bushoboorozi bwona bw'okushazamu eki kanso erikuba ecwiremu. Kikona has always been Kikona to an extent ngu nibwo kanso basis ya kanso obu yagira ngu let us now develop our market and we put a toilet. When we went to monitor there are some of the things nitwe manya executive we are not from heaven baira and when you go don't expect that ngu kumureba mwatugira ngu hati mukirize eki ekizimbe mukiiheho nitwenda tukishangye omu Independence Park you can make that resolution ngu tubaase kugikora obumwe tukora naitwe which is also in our mandate. On information that is coming here and there, we say let us go and make our market and make our market, but who changes? Because that's their point. Ebya collecting a division, that one is okay. We know. Iwe okuha mandate y'okwiha ahari 16 to 10. No. Eh. Kakyebezi yaahabura kanso ngu eyongyere amaani omu kwombeka akatare akaayo omu mwanya gw'okuteekateeka ngu neeza kwiha sente ahu etarikuzita. So please let us go and develop our own market where we must go and say you pay this, this is our market. Speaker, ekyo nizo sente za resolution ibiri one nitweta MOU documents zo tuziine aha number two 16 million ezi twataire omu budget owakyasayiringire egi egi budget neeye agyenda agira ata Ori sipiika wa kanso, Bonny Tashobya yahabura ngu bateho akakiiko akaracondooza aha nshonga ya sente ezi hamwe n'ahu miriyoni 6 zibaire niziza. Let us say we form a committee, we invite these tenderers, the contractor. Na bwanyima y'okumara obwire nibahajaana aha nshonga niyo emwe, sipiika yaagyemiserezibwa kwemereza orukiiko ahu abanyamakuru baabingwa, ba kansara bakaza omu keehereero hamwe na executive. Ahabwa Sky TV ag'enshonga, ndi Martin Nebi.